Ada kucing kembar 3. Ini kucingnya siapa ini? Kembar 3 ini. Kucing siapa? Ya, kucing aku kayaknya. Wah, bagus sekali. Kucingnya ini kembar 3. Yang satu masih nyumput. Itu yang satu warnanya putih sama warna hitam. Kalau yang ini kembar, guys. Ini ada 3 tuh. Nyumput. Nih tinggal 2, guys. Kalian punya kucing gak di rumah? Nih, kucing aku nih.